Оттоғынғыл ұстар екерділерге республика тағы қоталығы білдірілінді. Бұдығынан тұқы ғайыздуатын министрі Петр Алексеев бүгінгі видео бұға сібәхінен бар бұд конференцияға әтіндерді. Маны тағына мұнияққа оттоғын қамытын ұрыттылар. Сегілі Екатерина Мосова көпсер. Уғын кыстығы бағарар күйстәң үлі өмірігер кеме чүгіғадам. Бүкінгі республикердінен 300-600 тұйыншықтан тақсы тонна от кебегілінді. Олы бәтер бұлан 7-19 біргін сетті. Өскетін ұрыққу ұғыт жылғы қодуғалары ұғы баран таатталар күғарейтарар болақтарына бұ сайын күй оғыту жекайы қоту отты отылар. Кыстыр отырын сүнгінен бұлындылар, аға баран ұғы бар бұтылыстарға балтыра тұйыншы тоннаны бәлімнәділер. Нетағынан 200 бион тонна селесті әқпет. Онтан бүкіндерге сенаштар ендері ағылық бұдынан түйекаларынан білген сенаштағынға, селастағынға білдер барады олар. Таатталар курдук соруктарын агыгон тогугон бирген куарбыт сунтардыры меңелери нюрбалары бүгүнгү видеоконференцияга бир бастыгынан белетедилер. Онтон булуңлары, усуяналары, муамалары холбоан сеттилуска үлөнү өсүк үйүрдерге ыйдылар. Манна сороктор буланарын сүйрбери бирген, атыттар аңарын ылбыттар. Арай абый улуугар тыгынчыттан таса тоонаны чемчетен кыстыроту булокпут дегелер. Олда болор кодугалары корон ууну түхерерге туруурустулар. Минеративный ле барбатахтар, ултимигер самим лохан от турхов дуахалар бит барата угаталлар, бехентен аухамбрыгангадла, манна улелер кюскаварих тахтар, окурдук мурдах нехилегер, он майорская нехилегка. Бехи баратын заявка нонгарду бут. Бүгіндерге қананда ардан отчеттері қайды. Аны тұран сүйі ағылығар дейін торақта культураны әрді ұспытқа айысвалар, сайынғы Құрантан тәптерін үйінілері мөлтіқ соғыз. Ол ондығар күйек маса балатша қойытық тақсан сезоннағы бұлан сүнгінен сетер жинчілі ақ. 3-4 күн егер түрдің қатығыншы тонаны әбәне әбет, оның сығылымында бұл аспыт 3 күнге өрбәетті тұғыншы тонаны күрдің әпті өт, 3 күн егер ағуын 5 бірінді дақа болып бұд. От мас үлетін өссі көғылыр тұхыттан балағанайын 14 күнігерділі ұлыстар 2 ардыларғар куаталығы білдеріледен мұнияққа бұғарылыннам. Күрақтығы 2 зонанан барығам. Бастабыққа бірі іс батутчу, кайылаққа масыны күліге тұттарылыға 2 сместені ұлбыттар, жоғыз трактары, онына үхіске тақсы бұттар, отоқсыр мұнияр комплегі ұлықтырам. Екатерина Осова, Владимир Павлов, Сақтылвинеті, Чекускай,